U novom videu ultimativna vjeverica. Znate šta se desilo s njezinim ocem? Ali šta je bilo sa njezinim potomcima i njezinim žirovima? Šta će se desiti? Hoće li Damir napokon uzeti njenu vunu? Ili će ona umreti? Nova epizoda. Ultimativna vjeverica. Dečki. Zli Damir danas piše svoju pjesmu. Niko ne zna što planira. Obećaju, bit ću ultimativnu vjevericu, njene potomke. Da ću da nam učite, jel čujete vi? Jel čujete me? Jel me čujete? Ja dolazim po vas. Di ste vjeverice? Di ste? Di su vjeverice? Di su? Haha, ti malo, tu si, znaš šta? Prvo ću ti stopat oko. Vidi šta radi vjeverici. Vidi šta radi vjeverici. Nemojte me više vučit, molim vas. Mala slatkice, sad ću ti prorezati zube. Misliš da si mi pobjegla, mala vjeverice, ha? Ne, samo snimam. Da, ko je tebi bila mamica, ha? Mamica? Ultimativna vjeverica. Ultimativna vjeverica? Sad ćeš ultimativno biti rascvijetana. Ne, molim vas. Prvo ću ti otkinut prstić. Ne, samo sam snimala. Vrišti koliko možeš. Ne mogu. Sada ću ti otkinut oko. A sada ću ti otkinut taj tvoj blesavi jezik. Gospodine, imam samo jedan komentar. Reci. Imate spojenu obrvu. Joj, sad sam se vratila s Dolca. Joj. Baš će teško biti baka. Ne, jesam žena. Sam baka vjeverica. Marta, došla sam. Marta, stani se. Marta, budi se, Marta. Ste vi? Šta s mojom Martom? Tvoja najgora noćna mora. Što je s Martom? Igrali smo se. Što je s mojom Martom? Što? Sad joj je bolje? Nema više bake. Što ti nekak nema više bake, ja sam ovdje. Ti si baka. Nema više bake. Kako nema više bake? Dečki? Mi smo, dečki, što pijemo, šta dečki? Šta je to? Slušaj ovo, onda ulazite pa šumeroj.